Musiasa Edwin Kiongozi ni ameneretie abunge ba Meru baria bonekete kuthiurukania na ntura bakigeria kwenderia akari rwimbo rwa kwendekithia Rais Ruto kwewa kibindi kia biiri. Ariuga abunge baba ni boriritwe ni ngugi ya witi na mbere, akiuga kuri na mathina jamaingi jaria jabatere gutegerwa. Muthuri Muriuki niwe uthuranirite riboti iji. Uyu ni musiasa Edwin Kiongozi akiariria mantu jegie mwaka muthiru, aria abunge ba Meru baronekene mono bakiuthurania antu kuba mbeca nkurani na kureta witi na mbere. Naarua inkwenda kwira atongeria betu mono, baria baringiri kura ja MPs. Imbonete bakithiuruka na mbeca bakieja na ngiri, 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 anga 500, anga 3000, mbeca iu uti faida iretete ndene ya Meru, riria batu tuti na dual carriage. Tuti na sewage system jeera itite Rwanyange wa constituency cienu iti na barabara. Mwaka juju no mwanka babu butariria Amiru. Apart from handout, imbi bo bakabo, imbi buthithiritie Amiru, na imbi bubangite ubathithiria. Nkuruki Edwin Kiongozi ethwa akirotera Senator wa Meru Kathuri Murungi, ni kiria akuuga nandi ni karata ka siasa guciatha na antu ba Meru. Kathuri Murungi uni ndausapota atugwa turendete kia waziri. Ndathiurukania na Kathuri Murungi Meru yonthe na Amiru ibene, eta agarukira njirene. Ndamuria ni atete kia waziri giakara, ambira tumbo kwanza. Ambira agwitirwa kibunda, eja kwa antu betu magana jairi, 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 jairi ndene ya Meru County, giti kia waziri kiria kiritethia Mumiru kiaura. Kwogu atongeria ja babu ibo nkuuga kairi Amiru ibatigane na utongeria ja bou bwa kuthangikia antu na gucethera Amiru karata. Kuringana na Kiongozi, ariuga antu baria bonthe bakuuga two term ti kingi nontu bwa mbeca iria bakuewa kagita karia bauthuranitue amwe. Iti kubua na iki atumi ukwona antu baria betu bakuuga two term, Mheshimiwa President. Bariuga two term nontu bwa thayu bwothuranua, i Kathuri Murungi aba 200 abera, ugeni mbwekisi, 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 President one. Niki? Nontu Kathuri Murungi utigwita sewage iria igakoromone, ikuchwa ita Rwanyange, wita ugira mbwekisi nontu sewage ikubua. Akira ni mutongeria mugongo mwaka juju, no mwanka agarure kuringa siasa nene kaunti ya Meru, na kiria kia bata ni gutigira mawira jaria ekirite Mumiru ja kwithirwa jakiujurua. President, thithia njira iria werire Amiru bakwenda kuthithirua. Ikira ruuji, thithia barabara, rugura dual carriage, maandi iria cionthe utwiririte turi Amiru twigusapota, ni ithithio wone ututiuga two term. Gintu kiria tubati kwithira tukira antu betu ri, i barabara ing'ana ithithitue, ni ndamu ing'ana ithithitue, ni dual carriage ing'ana iruguri, ni mbi antu betu bonete, nontu gintu kiria gitumaa mutongeria athurwa ni maendeleo, na tutikira kairi tutua kwa antu bakuura mpi na uturia maru, Meru gutikie kwona. Na president ndauga ntikurwa nagwe, anguku advise like my brother. Change style, we mwaka jumweru, wananchi bone maendeleo, bombe kuuga two term. Muthiene Kiongozi atuma ntumwa ki ngavana wa Meru Mutuma. Ngavana wa Meru Mutuma Ntoithinkia, iwe nko utithukitie riitwa. Menyanira na Kathuri Murungi nontu agaota. Kathuri Murungi arara, rukiri aroka ukuurira mpi, utuku akarara ugukucia maguru iguru akiuga nitikia ngavana akwenda. Muthuri Muriuki, Weru TV, Mutiri wa Kangangi.